Sir, patuloy sa dalan, sir, taas. Patuloy sa Buanga. Sa Buanga, baby! Do you know that I'm riding this horse backwards? So ngayon, tatalon kami sa aming Tatalon talaga?